Dalibor, nerob mu zlé. Zožer tú travu, hraj sa s travou. Ale on je fakt psychicky narušený. Hej! A tak sa hlavou sprav! Uhni! Ty si doňho! Si doňho, alebo čo? Do mňa je. On je zvyknutý! Choď! On to len robil, lebo je do teba. A niekto ho tak zrobil. Ale jemu niečo je. Ježi, tak je ostane pojený malý. Neprovokujte to, nerobte mu zlé. Nechajte ho tak. Dalibor, choď od ňa preč. Lebo ste doňho. To hovoríte len, lebo ste len Nehač doňho. to doňho. My sme doňho, tak ale... Ste len Dobre, doňho. dobre. Dalibor! Prestaň mu... Pomeň doňho.